Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Virusi allanngortoq Tuluit Nunaanneersoq nunatsinnut anngutsinnaveersaarniarlugu nunarput avataaniit tikittussanut februaari ilanngullugu matuneqarpoq. Naalakkersuisut coronavirusip tuniluutsinnaveersaarnerani periusissiartik allanngortippaat, nunaqqatigullu Danmarkimut angalasut tuusintit missaanniittut piaarnerpaamik angerlartinneqartussanngorput. Tikilluaritsi tusagassiortunik katersortitsinissatsinnut. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq, peqqissutsimut naalakkersuisoq, nunattalu nakorsaanera virusimut allanngortumut ernumaqisut tusagassiortunik ullumi katersortitsipput. Tuniluussinnaanera aarlerinarpoq, aamma Danmarkimi atuuttoq taanna nutaaq tunillaassuunnerujussuusoq atugaalernikuuvoq. Coronavirusi allanngortoq pineqartoq tassaavoq N501Y, taanna 70 procent tikillugu tunillaassuussinnaaneruvoq, taamaattumillu nunaqqatigut tuusintit missaanniittut maanna Danmarkimiittut januaarillu 12 ilanngullugu angerlarsinnaanngikkaluartut piaarnerpaamik nunatsinnukarnissaat sulissutigineqaleruttorpoq. Tassa aqagumiit sukkasuumik angerlartitsinissaq taanna ingerlanneqalertussaavoq. Taamaattumik nunarput januaarip 12 ilanngullugu matuneqaqqimmat tamatuma kingorna siornatigullu angalasussaraluit attavigiortorneqalereerput, siusinnerusukkullu angerlartinneqartussanngorlutik. Ilaasussat januaarip 8-ata aamma januaarip 12-iata akornanni angalasussat attavigineqaleruttorput. Angalanissamullu pilersaarut nutaaq taakkununnga nassiunneqassammat Danmarkimiit nunatsinnukarniarlutik nikeriarneq ajuleqqasut angalanissamut pilersaarummik pinissartik eqqumaffigeqqissaassagaat aamma Air Greenland coronalu pillugu allattoqarfik attaviginaveersaassagaat kaammattuutigineqarpoq. Angalatitsivillu aqqutigalugu bilitsimik pisisimasut angalatitsivik attavigissavaat. Angalanissamut pilersaarummi nutaami neqeroorutigineqartup saniatigut ullormik angalavissamik allamik toqqaasoqarsinnaanngilaq. Nunatta matoqqaannarnissaata aalajangiunnerata saniatigut nunatsinnut tikinnginnermi coronaviruseqarnerluni misissortinnissamut piumasaqaatit sukannernerulersinneqarput. Nunatsinnukannginnermi 120 tiimit imaluunniit ullut tallimat sioqqullugu misissortissimanissaq maannamut piumasaqaataasimavoq. 72 tiiminillu, tassa ullunik pingasunik sivisunerpaamik pisoqaassusilimmik misissortissimanissaq qaammatip uuma ingerlanerani piumasaqaataalissaaq. Taamaattorli. Men vi anbefaler alle rejsende. Maanna angalasussat misissortinnissartik nutaajunerpaatinniarlugu iliuuseqarnissaat kaammattuutigaarput. Angalaniaraluartullu aallannginnissaat Naalakkersuisunit sakkortuumik kaammattuutigineqarpoq. Naluarpummi qaqugu Kalaallit Nunaannut uteqqinnissamut periarfissaqarumaarnersoq. Nunatsinnut timmisartuussineq oqartussanit maanna aqunneqarallartussanngorpoq. Pinartoqavitsilluguli nunatsinnukartariaqartut soorlu ilaquttaminnik qaniginerpaasaminnik peruluttoortut ilisiartorniartullu immikkut akuerisamik nunatsinnut angalasinnaassapput. Taakkua nun.gl aqqutigalugu qinnuteqarsinnaassapput. Aasianni peqqinnissaqarfimmut Danmarkimiit suliartortoq coronaviruseqartoq paasineqareersorlu innuttaasut ernumapput. Aasiannimi aatsaat coronavirusertoqalinngilaq. Peqqinnissaqarfinnut suliartortut ilaasa angerlarsimaannaqqaanngikkaluarlutik sulisinnaatitaasarnerat nunaqqatigiit aamma ernummatigaat. Maanga Aasianni peqqinnissaqarfimmut Danmarkimiit suliartortup coronaviruseqarnerata paasineqarnera Aasiammiut ernumaamissutigaat. Ila tikikulaarput. Taavalu qaammatip maaligaangata alla nutaaq aamma tikeqqilluni. Taamani perikkaajaannerlu tikeraartarneri uatsinnut toqqissisimananngillat taanna corona tuniluunneraq pillugu. Siorlumi aallaqqaammut apeqqusiivunga, maleruaqqusat malillugit mattusimasimanersoq. Aasiannimi coronavirusimik tunillatsissimasunik siullermaarluni siumuisoqanngilaq. Maannalu tunillatsissimasut pingasut suli peqqissisimanngitsut suli Aasianniillutik. Kingulleq Danmarkimiit Aasiaat peqqinnissaqarfianut suliartortoq januaarip aappaani Aasiannut tikippoq. Coronamillu tunillatsissimasoq ippassaq januaarip sisamaani paasineqarluni. Pineqartup Aasiaat peqqinnissaqarfiani sulisunut attaveqallatsiarsimanera Aasiammiut tusaamagamikku ernumassuteqarnerminnut pissutaatippaat. Ilagisimasai tunillatsittoqarsimappata aamma ilagisai. Ila corona tunillaattarami sukkasuumik taavalu taamatut aatsuukkiartorsinnaalluni. Sultagut pillugit taakkunnakulaartuulluta aallertarluta takuinnaassilluta assut taanna tupaallannarami. Pisuni ataasiakkaani soorlu nunatsinni peqqinnissaqarfimmut suliartortut tikinnerminni angerlarsimaannanngikkaluarlutik ingerlaannartumik suliartornissaminnut immikkut ittumik akuerineqarsinnaapput. Tamannalu Aasiammiut ernumatigisaanut aamma ilaavoq. Taamaammat isumaqarpunga taamani immikkut akuersisimaneq akuersaarneqarsinnaanngitsoq, aammalu corona siammarnissaanut ulorianartorsiortitsinissamut qanittuararsuusoq. Danmarkimiit Aasiaat peqqinnissaqarfianut suliartortoq peqqinnissaqarfimmi sulisunik ikittuinnarnik attaveqallatsiarsimammat coronap tuniluutilersinnaanerata aarlerinassusaa annikitsuusoq nunatta nakorsaanera Henrik L. Hansen tusagassiuutinut nalunaarummini allappoq. Peqqinnissaqarfinni sulisut ilaasa angerlarsimaannaqqaaratik tikinnerminni suliartortarnerat Peqqissaasut Kattuffiata oktoberimili ernummatigalugu oqaatigisareerpaat. Ersissuterput pivoq Peqqissaasut Kattuffianni siulittaasoq peqqinnissaqarfimmi sulisumik tunillatsissimasumik siumuisoqareersorlu taama oqarpoq. Peqqissaasut Kattuffianni siulittaasoq ullumi nuannaarutissaqarpallaanngilaq. Ja, først og fremmest er det jo en rigtig ærgerlig situation. Pisoq uggornartorujussuuvoq neriuppungalu tuniluutissanngitsoq. Og vi ikke ser nogen yderligere smittespredning. Siulittaasormi suleqataalu siullermeerlutik ernumaamminngillat. Peqqinnissaqarfinni sulisut ilaat angerlarsimaannaqqaaratik akuersissuteqartoqarneratigut suliartorsinnaasarput. Qasigiannguanilu peqqissaasut ilaat tamatumunnga ernumasoq oktoberimi aamma sammivarput. Misigisimagama covid-19-imut tunillatsinissamut qaninnermut aamma ilaallunga. Maannalu tassa ernummataat piviusunngorpoq. Vi var bekymrede for, at den kunne komme. Taamaattoqarnissaa ernumassutigiuarsimavarput maannalu taama pisoqarpoq. Peqqinnissaqarfimmi sulisut allatulli nunatsinnut tikinnerminni angerlarsimaqqaartarnissaat taakku neriuutigiuaraluarpaat. Jamen, det optimale ville jo have været, at man som nyansat fik 5 dages karantæne, ligesom alle andre. Pitsaanerpaassagaluarpoq sulilerlaat allatulli suliartortigatik ullut tallimat angerlarsimaqqaartarnissaat. Aasianni peqqinnissaqarfimmi atorfinittoq sulisimanngitsoq nunatta nakorsaanerata allakkatigut akissummini oqaatigaa. Aamma immikkut akuerisanut ilaanersoq paasiniaraluaratsigu ualeq tikillugu akissutisinngilagut. Aasiannili peqqinnissaqarfimmi suliartortup covid-19-imik tunillatsissimanerata kingunerisaanik sulisut tikittarneranut tunngatillugu maleruagassat allanngortinneqarnissaat Peqqissaasut Kattuffiannit kissaatigaat. Og jeg håber også, at det giver anledning til, at man Neriuppunga sulisut nutaat kiisalu angerlarsimasarnermut immikkut akuersissuteqartarneq eqqarsaatigineqaqqissasoq. Peqqinnissaqarfinni sulisut immikkut ittumik akuerineqarlutik ulluni tallimani angerlarsimaannaqqaaratik sulisinnaatitaanerat atorunnaarsinneqassanersoq nunatta nakorsaaneranut apeqqutigigaluarparput akineqaratali. Taamaattoq sanaartornerup iluani assigisaanilu sulisut angerlarsimaannaqqaaratik sulinissamut corona pillugu allattoqarfimmut qinnuteqarsimasut nunarput januaarip aallaqqaataani matuneqaqqimmalli qinnuteqaataat tunuartinneqartut nutaamillu qinnuteqartoqarsinnaasoq corona pillugu allattoqarfimmi siulittaasoq Hans Peder Parlak Christensen KNR-imut oqarpoq. Erik Jensen Siumumi novembarimili siulittaasunngormat nunatta naalakkersuinikkut ingerlanneqarnera qanoq ilissanersoq pissangassutaajuarsimavoq. Susoqarnissaa ukiortaami paasineqassasoq kingullermik tusarparput. Maannalu pisoqaqqajaarpasippoq. Siulittaasunngorlaarmi Sisimiuniit ataasinngorpat nuuliassaaq. Naalakkersuisunilu siulittaasunngornissani naatsorsuutigilluinnarpaa. Erik Jensen ataasinngorpat nuuliartussaasoq qularnanngitsumik pissanganartumik suliassaqarpoq. Naalakkersuisunimi siulittaasunngornissani anguniagassaanut ilaavoq. Apeqqutaaginnarpoq qanoq oqaloqatigiinnerit inississanersut, qanorlu aaqqiissanersugut, qaqugorpiaassanersorlu, taanna siornullu oqaatigisinnaanngilara, kisianni tassa naalakkersuisut siulittaasunngornissaq naatsorsuutigilluinnarpaa taanna piumaartoq siunissami qaninnermi. Nunatsinni partiit annersaanni siulittaasunngorlaap naalakkersuisooqatigiit aamma oqaloqatigissavai. Naalakkersuisooqatigiit taakkua oqaloqatiginissaat pilersaarusiorparput. Taamaalilluta anguniakkat nutaat, nutartikkat ataatsimeersuarnermilu aalajangerneqarsimasut siumut ataatsimeersuarnera eqqarsaatigalugu taakkua pillugit oqaloqatigiinnerit ingerlanniarpagut. Naalakkersuisooqatigiit, Siumut Nunatta Qitornai Demokraatillu isumaqatigiissutaat una Siumut ataatsimeersuarneranit anguniakkanik nutaanik immersorniarnissaa Siumut siulittaasortaavata soqutigisaraa. Isumaqatigiissutip imarisaa allanngortinniarneqalernersoq Erik Jensen aperineqarami ima akivoq. Taanna isumaqatiginninniarneq qanoq inerneqarumaarnersut oqaatigisinnaanngilara, kisianni tassa ilumoorpoq anguniakkanik nutarterisoqarpoq ataatsimeersuarnermi, taakkualu nutartikkat massakkut allaqqissaarneqarput, taakkulu aallaavigalugit oqaloqatigiinnerit ingerlatissavagut. Inatsisartuni Siumut kisimiilluni amerlanerussuteqannginnera pissutigalugu allanik suleqateqarnissaq Siumumiit pingaartinneqarpoq. Aammali. Talerpimmut sanguallaarsimanermik, tungujorpallaalersimanermik oqallattaaneq tassa qeqqanut uteqqinnissatsinnut tunngavitsinnut uteqqinnissatsinnut oqariartuuteqarnikuuvoq, taakkulu pillugit soorunami oqaloqatigiinnerit ingerlatissavagut, taamaattumillu tassani qanoq inerneqarumaarnersut pissangatigisorujussuuarput. Sunali tamarmi suli inissinneqanngilaq. Ataatsimeeqqateqarnerit, isumaqatiginninniarnerit allallu ulapputissat suli inernilerneqanngillat. Qinersinissarlu kissaatiginerpaanngikkaluarlugu mattussinnaannginnerarpaa. Periarfissat arlaliupput. Tassami massakkut naalakkersuisooqatigiit periarfissat siullertut takusinnaavarput. Qinersinissaq aamma periarfissat ilagivaat, kisiannili aamma allanik suleqateqarluni aamma ingerlasinnaanani periarfissat ilagivaat. Siumup siulittaasortaava naalakkersuisunut siulittaasunngornissani siunissami qanittumi piumaartoq oqaatigereeraalu oqaaseqarnera tunuliaqutaqarani oqariartuutaammat pissusissamisuunngitsoq Inatsisartuni Siumut gruppiani oqaaseqartartoq isornartorsiuivoq. Siumut siulittaasortaava Erik Jensen ima ersaritsigisumik anguniakkani ippassaq oqaatigaa. Naalakkersuisut siulittaasunngornissaq naatsorsuutigilluinnarpaa taanna piumaartoq siunissami qaninnermi. Erik Jensenip taama nalunaaruteqarnera Inatsisartuni ilaasortat Siumut gruppianni oqaaseqartartumit Karl-Kristian Krusemit raatiumi aallakaatittakkamut inuiaat tillernerannut ullaap tungaani uparuarneqarpoq. Inuusuttut Inatsisartut gruppiat taanna sulernermik aammalu oqaloqatigiinnerit killiffianni oqaloqatigineqaqqaartussaanera avaqqunneqarsinnaanngimmat taamaammat ilisimanngissatsinnik naalakkersuisut siulittaasunngornissamut oqariartorneq taanna inissisimanianngimmat. Kim Kielsenip partiimi siulittaasuunerata nalaani Karl-Kristian Kruse Siumut siulersuisuunerini ilaasortaavoq. Erik Jensenip naalakkersuisut siulittaasunngulersaarnera imaaliallaannaq pisinnaanngitsoq taanna nassuiaavoq. Tassami siullermik siulittaasunngortup aammalu naalakkersuinikkut siulittaasup aammalu Siumup gruppiani kiisalu siulersuisuunerit oqaloqatigiinnera suli pinikuunngimmat taanna siullermik erseqqissagassaavoq. Aamma tamakkualuunniit suli oqaloqatigiissutinneqarsimatinnagit siumoortumik oqaannartumik naalakkersuisut siulittaasunngortoqarsinnaanngimmat taanna erseqqissarusunnarpoq. Kim Kielsen Erik Jensenip naalakkersuisunut siulittaasunngorniarnera pillugu apersorniaraluarparput. Apersorneqarumanngilarli taamaattoq ima naatigisumik allakkatigut akissuteqarpoq. Tusarparput Erik Jensen ataasinngorpat Nuummut tikinniartoq. Partiit allat siuttui oqaloqatigiartorlugit. Inuit Ataqatigiit Erik Jensenimit ataatsimeeqatiserineqarsimanngitsut partiip siulittaasua Múte B. Egede KNR-imut oqarpoq. Naalakkersuisooqatigiinni partiit allat, tassa Nunatta Qitornai kiisalu Demokraatit, Erik Jensen naalakkersuisunngussagaluarpat naalakkersuisoqataaginnarnissaat paaserusullugu attaviginiaraluaratsigit iluatsinngitsoorpagut. Kuannersuarni aatsitassarsiornissamut pilersaarut pillugu Naalakkersuisut Greenland Mineral A/S suleqatigalugu Kujataani, Narsarsuarmi Qassiarsummi, Igalikumi, Qaqortumi aamma Narsami innuttaasunut ataatsimiisitsinissaat qaammammi uani pisussat ullulerneqarput. Tassanilu Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen aamma peqataassaaq. Innuttaasunut ataatsimiisitsinerit Kuannersuarni aatsitassarsiornissamut pilersaarummut tunngassuteqassapput. Naalakkersuisunilu ilaasortat siulittaasup saniatigut marluk peqataassallutik. Tassami Greenland Minerals Kuannersuarni aatsitassanik qaqutigoortunik piiaarusuppoq. Naalakkersuisut tassunga atatillugu innuttaasut pilersaarummut isumaannik tusagaqarusullutik tusagassiutinut nalunaarumminni allapput. Innuttaasut suliassamik saqqummiussivigineqarnissamik tamatumalu kingorna suliassamik piginnittumut oqartussanut aammalu aatsitassanut suliassaqarfimmi immikkut ilisimasalinnut arlaannaanulluunniit attuumassuteqanngitsunut apeqquteqarnissamut nalunaarutiminnik tunniussinissamut periarfissinneqarnissaat siunertaralugu ataatsimiisitsinerit aaqqissuunneqarput, Naalakkersuisut allapput. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, aatsitassanut inuussutissanullu naalakkersuisoq Jens Frederik Nielsen, aamma suliffeqarnermut ilisimatusarnermut avatangiisinullu naalakkersuisoq Jess Svane, Kujataani innuttaasunut ataatsimiisitsinermi peqataassapput. Ataatsimiisitsinerillu januaarip 22-aniit 26-anut pissapput. Allarluinnarmut saassaagut. Nunatsinni kannguttaatsuliornermi suliaq annerpaaq eqqartuussivimmi marlunngormat suliarineqarpoq. Siumup Partii Naleqqallu allattaanerisimasaat Mikael Petersen kannguttaatsuliorsimasutut pisimasunut sisamanut unnerluutigineqarnera Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi suliarineqarpoq. Kannguttaatsuliortarsimanerit 2013-imiit 2018-imut pisimaneqarneqarput. Mikael Petersenili unnerluussutinut pisuunnginnerartarpoq. Suliaq februarimi siorna saqqummerpoq. Arnat sisamat partiimit Siumumit attuumassutillit Siumut sinnerlugu Folketingimut ilaasortaq Aki-Matilda Høegh-Dam taakkununnga ilaalluni Mikael Petersenimit innimiilliorfigineqarsimanerarlutik unnerluussillutik suliassanngortitsimata. Eqqartuussineq pingasunngorpat januaarip 13-ianni nangeqqinneqassaaq. Ullormilu aamma tassani naammassineqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Sinerissap qanittuani aalisartunut ikiorsiissutit ukiumi nutaami ingerlaannassanngippata aalisartut tulaassuujunnaarnissamik aarlerisaaripput. Aalisartunulli ikiorsiissutit ingerlaannarnissaat ilumut pisariaqarnersoq suleqatigiissitat akissagaat aalisarnermut naalakkersuisoq Jens Immanuelsen nalunaarpoq. Sinerissap qanittuani aalisartunut ikiorsiissutit ukiup nikinnerani atorunnaarput. Aalisartulli coronap ajornartoortitsineranit aningaasaqarnikkut eqqugaasut KNAPK-p siulittaasua Henrik Sandgreen marlunngornermi oqarpoq. Assersuutigalugu Nuummi Royal Greenlandip tunisassiorfiani saarullit niaqoqanngitsoq siorna decembarimi kiilumut 11 kroneqarpoq, ullumikkut 6 kroner 25 øreqarluni. Taamaattumik Naalakkersuisut aalisartunut ikiorsiissutitik ukiortaap kingorna sivitsussagaat KNAPK piumasaraa. Taama pisoqanngippat aalisartut umiarsualivimmi talinngaannarnissaannik KNAPK kaammattuuteqarpoq. Aalisarnermullu naalakkersuisup aalisartunut ikiorsiissutit ukiumi nutaami ingerlaannassanersut ukioq naanngitsorli isumaliutigereersimallugit maanna allappoq. Taamaattumik aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq suleqatigalugu ikiorsiissutit ingerlaannarnissaannut tunngavissaqarnersoq misissuisussanik suleqatigiissitamik pilersitsivoq. Tassunga atatillugu suleqatigiissitami ilaasortaasimasut decembarip ulluisa 30-anni 2020-mi saaffigineqareerput, tassungalu ilanngullugu KNAPK nalunaareerpoq suleqatigiissitami peqataaqqissalluni. Suleqatigiissitaq 2020-mi ukunannga ilaasortaaffigineqarpoq. Aalisarnermut, piniarnermut, nunalerinermullu naalakkersuisoqarfik, aningaasaqarnermut akileraartarnermullu naalakkersuisoqarfik, KNAPK, Sulisitsisut aamma aatsitassanut inuussutissarsiornermullu naalakkersuisoqarfik. Taavalu coronavirusi uterfigeqqissavarput. Tamatumuuna nunatsinni akiuussusiilluni kapisineq siulleq ataasinngormat pisoq takusaqarfigissallugu. Una arnaq, tassa Sofia Jessen Hegelund, 79-inik ukiulik siullerpaalluni kapitippoq. Kapitittussanngormallu Nuummi utoqqaat illuanni Ippiarsummi malinnaavugut. 79-inik ukiulik Sofia Jessen Hegelund nunatsinni siullersaalluni coronavirusimut akiuussutissamik kapitittussanngorami pissangavoq. Pissanganaqaaq. Pissangaqaanga. Neriuppunga tamatta kapitittussagiluaqutigiumaarlutigu. Tassa. Kapitinnissaalu utaqqineqarsimaqisoq nalunaaqutaq 9.20 piinnaqaaq. 79-inillu ukiulik kapitikkami nuannaaqaaq. Pissangaqaanga kapiteqaanerama. Immaqa sukanninni ujalorsimaguna aaraluarpunga. Peqqinnissaqarfimmi aqutsisoqarfimmiit malinnaasoqarpoq. Aamma Dronning Ingridip napparsimavissuani peqqissaasut arlallit akiuussusersuinermi suleqataapput. Peqqissutsimut naalakkersuisup Anna Wangenheimip Sofia Hegelund kapitereermat assammippaa. Uannut tuppallernarpoq aamma nuannerpoq assut pingaartikkakku aamma kapiteqqaartussat toqqissisimallutik kapitinnissaanut aamma qulakkeerinneqataarusullunga najuuppunga maanna. Assut nuannerpoq aamma neriuumik isumaqarpunga annertoorujussuarmik tunisisoq. Peqqinnissaqarfimmit arlalippassuit peqataapput. Akiuussusersuinermi nalunaarsuisut, akiuussutissamik piareersaasut, peqqissaasullu kapisisussat immikkut ilinniarsimasut. Ippiarsummimi najugaqartut 30 ullumi kapitinnissaminnut akuersisimapput. Sisamat akiuussuserneqarusunngillat. Sulisut 50 kapitinnissamut ullumi akuersipput, 19-it utaqqeqqaarusuttut. Akiuussutissamillu kapitissinnaanissamut pilersaarusiortut tassaapput Nunatta Nakorsaaneqarfia. Taakkulu akiuussusiinermi siullermi aamma ilaapput. Nuannersorujussuuvoq taamatut akiuussutissamik kapitinnerit aallartittut, taava ukua suliarujussuugamik taavalu ukua akiuussutissat qajannartorujussuullutik. Taamaalillutik nuannaarpugut massakkut maanga pigatta taavalu siulleq kapitilluni. Kapitittoq siulleq kapitinniariartoq utoqqaat tulleriiaarlugit akiuussutissamik kapitipput. Ippiarsummilu akiuussusersuinerit saniatigut Dronning Ingridip napparsimavissuani akiuussusersuinerit 90-it missaanniittut aamma ingerlanneqassapput. Nuummilu katillugit 675 uani sapaatip akunnerani akiuussutissamik kapineqassasut pilersaarutaalluni. Akiuussutissamillu kapitinnissat neqeroorutaammata nakorsaaneqarfimmiit innuttaasut amerlanerpaartaat qaammatini tulliuttuni akiuussutissamik kapitinnissaat kissaatigaat. Neriuutigaara nunatsinni amerlanerpaat kapitinnissaat taamaalilluta coronavirusimi pandemi unitsisinnaagatsigu. Ikittuinnaat kapitippata inuiaqatigiinni illersuisinnaanngilagut. Taamaattumik neriuutiginerpaavara inuit amerlanerpaat kapitikkumaartut. Neriuutigaara peqqissinissarput. Nuummi akiuussusersuilluni kapisisoqareersoq Ilulissani aqaguani aamma akiuussusersuillutik aallartipput. Ukiortaaq aallarnerfigalugu inuit ilaat arlaannik anguniagaqartarput. Ilaasali tamanna pisariaqartinneq ajorpaat. Pujortassaarusuttoqartarpoq, timersornerulerusuttoqartarpoq, ilaannilu aamma inuttut anguniagaqartoqartarluni. Ukioq nutaaq aallartikkaangat anguniagaqartartumik anguniagaqarnerluni ajortumik naapitsivugut. Anguniagaqartarnerlu pillugu isummersorput. Rita Ottosen Nunatta Ammeriviani mersortartuusoq ukioq nutaaq aallartikkaangat anguniagaqartarpoq. Tassami pingaaruteqarpoq anguniagaqarluni, nuannernerusarpoq isumanni. Anguniagaqanngilanga. Kujataatali provsteqarfiup allaffimmiua anguniagaqarneq ajorpoq. Eqqarsaateqanngivippunga anguniagaqarnissannik. Massakkummi inissisimanini naammagisimaarnerarpaa. Massakkumiinnarmi ajunnginnami maannakkut aamma ajunngilaq, taama ingerlarujoorniarlanga, eqqarsaatiginngilara anguniagaqarnissara. Rita Ottosenip Qaqortup qaqqaa una ukioq manna sapinngisaminik qaqeqattaasallugu anguniagaqarpoq. Uanga nuannersorujussuaq taamatut. Taava ukioq manna siunertarivara Saqqaarsumik majuaqattaasallunga. Siorna ikikkama, taava siorna 122-riarlugu qaqinikuuakka, taanna qaangerusukkakku. Qaqqap qaavanut qaqinissamik nuannarisaqartup tamanna peqqissutsiminut iluaqutaasarnerarpaa. Timersorneq nuannaaqaaq aamma peqqissaatigeqaara. Tassami qanorluunniit sila aporfilersornanga siunertaqigama ullaakkut iterimiittarpunga. Nå, ullumikkut uanga Saqqaarsiliartussavara. Qanorluunniit sila ajortigigaluarpat tassa qummut ingerlaartarpunga. Aporfissarsiorneq ajorpunga tassani tungaanut. Rita Ottosenip anguniakkani aamma eqquutinniartarnerarpai. Naammassinngikkukkit aamma nuannaartoqarnavianngilaq. Naammassisaqarluni nuannernerpaasarpoq. Sofia Titusenip imaaliarsaalersimagami siunissami anguniagaqartalernissani aamma ilimagivallaanngilaa. Ukiut kingulliit taamatut eqqarsanngisaannarpunga anguniagaqassallunga. Tassa taamatut inuttut ajornanga ullumikkoqqissaaq inissisimanera taanna pingaartinnerullugu ingerlarujoorpunga. Rita Ottosenili anguniagaqarnermini tapersersorteqartarnerarpoq. Qitornak uigalu soqutigisaratta ataatsimik nuannequtigisarpaa. Tassami ataatsimoorluta aliikkutarisaratsigu. Qaqqamukartarnerali aamma paaterneqarsimavoq. Siorna tappikaniikkama imaattoq. Anerleq. Taava illoqarfimmi oqarsimavoq kiisamigiit qivitsimik takusimalluni. Qivitsersiarineqarsimagami inuit paasissanngilaat qivitsiinngitsunga. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi takuneqarsinnaapput. Ajunnginniarisi, sapaatillu akunnera naalluarisiuk.